Bienvenidos a Ella es Karina y yo estoy aquí con mi tecito. Hoy es domingo, hoy es un domingo relax. Así que un tecito y comenzamos. Estoy feliz de que estén otro día más aquí, otra semana más aquí, otro domingo más aquí. Como podrán ver, todo cambió aquí de nuevo. Cambié el orden de la casa. Realmente la mesa la dejé donde estaba. No pude hacer mucho con la mesa, pero cambié el sofá, lo pegué a la pared, puse eh, unas plantas de este lado, cambié todo. Y también mi habitación también la cambié porque ya empezamos la primavera, ya empezamos el calorcito, empezamos con los días más largos, entonces como que quise darle un buen inicio a la primavera. Y también, bueno, los que saben de Feng Shui saben que mover las cosas es bueno. Hay sus maneras de mover sus cosas, pero ni idea. Sé que tener una planta enfrente de la puerta es bueno. Yo no lo sabía, lo hice inconscientemente, así que, bueno, ahí está. También tener la ventana, o sea, no tener la cama justamente enfrente de la puerta ni del espejo. Un montón de cosas que no entiendo, pero lo importante es que, por lo que he leído, lo hice bien. Y bueno, se siente el ambiente, se siente el cambio. Y bueno, también hay otras cosas para traer dinero, salud y esas cosas que no manejo. Pero si tú sabes, házmelo saber. Y bueno, ya con este preámbulo, quería, bueno, como siempre, agradecerles que estén aquí. Recuerden suscribirse, darle me gusta. Y bueno, hace una semana, 2 semanas, había encontrado algo que después, más adelante se lo voy a decir. No del podcast, sino más adelante en otro episodio, capaz cuando tenga Patreon, porque es algo como más privado. Encontré algo y para mí es un tesoro. Para mí es lo más bello que he encontrado en mi vida. Y bueno, hasta ahora, es lo más bello que he encontrado en mi vida hasta ahora. Y es cuando lo tuve en mis manos y cuando lo observé, me di cuenta el valor que tienen las cosas. Y no solamente me refiero al valor, o sea, no me refiero a cuánto cuesta, no sé, una planta, una cámara, un teléfono. Me refiero a las personas, tu familia, la salud, la pareja, los trabajos también. Y era algo que me estaba resonando desde hace mucho, mucho tiempo y quería como compartirlo con ustedes. Y bueno, también las mascotas, que en este caso está aquí, mi productora y mi guionista, que está aquí, la que me apoya siempre. Quiero comenzar con lo que vale de verdad. No me refiero a un iPhone, no me refiero a una mesa, no me refiero a la compra del supermercado, pero me refiero a una persona que te tiende la mano cuando más lo necesitas y capaz te la tiende y tú no te das cuenta. Esa persona no se da cuenta. O tener paz mental, tener un trabajo, tener, sí, o sea, todo eso, hasta un abrazo que vale más que un billete de 100 euros, de $100. Y en este caso, lo quería como dedicar a a mi abuela materna, que ella no está entre nosotros. Gracias a Dios tengo mi abuela paterna y a mi abuelo paterno, que en estos días va a cumplir 92 años, y mi abuelo materno, que tiene 91. Pero mi abuela materna, igual que mi abuela paterna, bueno, todos mis 4 abuelos, fueron muy importantes para mí y yo crecí con los 4 hasta que tuve 19 años
que perdí a mi abuela materna y ese fue como mi primer golpe en ese aspecto. Y viendo fotos hace unos días, me doy cuenta el valor que tenía ella en mi vida, que ya lo sabía. O sea, no es algo que yo no, o sea, que daba por sentado. Sabía que mi abuela en algún momento no iba a estar y sé que mis abuelos en algún momento no van a estar. Pero me di cuenta de lo maravillosa que era, que ya sabía, pero él sí lo daba por sentado, de lo inteligente que era, de lo sabia que era y que todavía hasta el sol de hoy me sigue sorprendiendo su sabiduría y me sigue sorprendiendo su carácter, me sorprende sus consejos, me sorprende sus cosas y hasta el sol de hoy han pasado 12 años de su fallecimiento y hasta el sol de hoy consigo cosas que me recuerdan a ella, consigo los consejos que me daba ella o cosas, sueño con ella, entonces como que le doy el valor. En ese momento no le di el valor porque era adolescente, porque pensaba que mis abuelos y mi familia iba a ser eterna, pero ese valor, un abrazo de ella que vale más de 1000 euros, o como también el tiempo de las personas que te dedican sin nada a cambio. Normalmente, actualmente, o sea, lo que yo he visto en general o lo que yo he vivido en general, me he dado cuenta que cuando la gente te busca es por algo en particular. Necesitan un favor, necesitan algo, que está bien, puede ser que necesitas un favor porque tú la estás pasando mal, eso no te lo quito, pero también necesitan algo de ti, algo material, algo, o sea, hay muchos matices ahí de pedir un favor, porque bueno, yo puedo pedir un favor a mi amiga, pero yo sé que yo no tengo en este momento dinero o necesito a alguien que me dé la cola o necesito, está bien, porque es con un fin, pero el buscar una persona sin nada a cambio para mí es demasiado importante porque ahí se ve lo que te quiere esa persona, ese valor que te da a ti y no tiene comparación, como no tiene comparación lo de mi abuela. Cuando yo estaba pequeña, bueno, pequeña no, hace como también 12 años, porque fue en el mismo momento, recuerdo que estaba en la universidad y estaba acompañada siempre con mis compañeros de la universidad, siempre estaba con ellos, siempre. Pero yo no conectaba con esa gente, para nada. Mm, Una que otra persona conectaba con esas personitas de la universidad particular. No sé, no es que yo estaba o sea, yo estaba involucrada en la universidad, pero no sé, algo dentro de mí era como que no cuadraba. Cuadraba capaz con otras personas en otra universidad, pero bueno, casualmente caí en esa universidad que me encantó, pero no, como que no conectaba con esas personas. Pero había una persona que yo conecté muy rápido, que yo no conocí, o sea, yo no quise conocerla como tal, me la presentaron y esa persona yo quería comer, desayunar, almorzar todos los días con esa persona y estar con esa persona y yo no veía el valor de esa persona en ese momento. Yo la daba por como, ay, que se me olvidó en español. En italiano sería scontata. La daba sí, por segura que esa persona iba a estar ahí y siempre dije, esta persona siempre va a estar ahí. Eh, y comíamos y almorzábamos y esa persona tenía su vida, yo tenía mi vida y al final un día, o sea, pasaron meses y en un día yo me tuve que ir del país y me di cuenta lo importante que era esa persona para mí y es donde yo le di el valor. Entonces, con todo esto, me doy cuenta esto más que un podcast, esto es como una reflexión para mí misma. Me di cuenta que uno le da el valor de las cosas cuando ya no las tienes. O sea, yo estoy haciendo ejemplos. Pero todo esto surgió a raíz de mi abuela, porque bueno, como siempre me hace falta, pero surgió a raíz de ella.
Como también me ha pasado con los trabajos. Yo recuerdo estar en un trabajo que no me gustaba. Un trabajo, no es que no me gustara, me gustaba muchísimo. Yo estuve 2 años en ese trabajo, en una tienda de ropa, me gustaba muchísimo. Pausate. Me gustaba ese trabajo, pero llegó un punto en que el horario se puso muy fuerte y eran 8 horas cargando cajas, atendiendo a las personas, limpiando, o sea, todo lo que se tiene que hacer en una tienda, eso está bien. Pero el pago no era acorde a lo que yo estaba haciendo. Se suponía que tenía que cobrar un poquito más con todo lo que estaba haciendo. Y yo decidí buscar trabajo. Y en lo que busco trabajo, consigo un trabajo con la mitad del tiempo que estaba, o sea, de de trabajar 8 horas, trabajaba 4, ganando lo mismo. Y eso estaba bien. Pero no me renovaron el último contrato y eso me puso nerviosa, me puso mal porque yo estaba ya viviendo sola y tal. Y como ya he dicho, después fallece mi mamá. Y es en ese momento cuando yo digo, no supo el valor de ese trabajo. Porque está bien que el trabajo no me gustaba, o sea, ya llegó un punto que no podía más, pero en ese momento preciso era fundamental que yo estuviese trabajando ahí porque tenía un ingreso fijo y no estaba en el aire. Y eso fue, bueno, yo para mí siento que fue un error, pero la verdad es que fue una enseñanza de darle valor a lo que tienes. No, no ser conformista, ojo, no estoy diciendo que sean conformistas, pero sí me hubiese aliviado tanto en ese momento. Y para mí fue como que, cónchale, ¿sabes? Darle valor a ese trabajo. Y, y bueno, la típica es darle valor a los padres, que bueno, ahorita de grande, ahorita ya de 30 años, uno le da valor a los padres, sobre todo cuando ya no están. Que cuando uno es adolescente, cuando uno es niño, o sea, tiene esas pataletas, peleas, hace berrinches, hace de todo, pero al final son tus padres. Y al final cuando no tienes a ninguno de los dos, como es mi caso, em, pega bastante porque tú puedes tener una pareja, tú puedes tener primos, tú puedes tener familia, tú puedes tener perro, gato, tú puedes tener todo, pero no tienes a tu papá y a tu mamá. Entonces es donde ahí le das el valor. En este caso no sabría decirte si tienes hijos. Bueno, supongo, me imagino que con los hijos todo cambia. Aún no es mi caso, pero al final no tienes a tu papá y a tu mamá, entonces cuando ahí les das el valor importante a tus padres. Y bueno, siempre retomando el tema de los despidos, también quise tocar ese tema porque el lunes, no, el martes, fue el martes. Oh, no sé ustedes, pero a mí me gusta este espacio. Estoy en el sofá, estoy con mi tecito, estoy cómoda, me puedo mover. O sea, estoy demasiado relajada, más que súper tiesa en la mesa, estoy así súper tranquilaza, súper. Me gusta esta zona. Creo que me voy a quedar aquí por un buen tiempo. Y bueno, quería tocar el tema de los despidos, porque el martes estaba hablando con una amiga, que amo y adoro, para mí es una hermana, y me dice, no, me despidieron ayer. Entonces yo le digo, cuéntame más, ¿por qué te despidieron? Ella me estaba contando que ella estaba como una empresa como de cosas de expediciones, de paquetes, pero creo que la parte logística más que la parte de recibir paquetes y eso. Y como que la responsable no le caía bien y ella se ausentó como 2 días porque tenía problemas en el estómago y tal. Y el lunes, cuando va, le dijeron así de una, así de one, hasta las 12:30 trabajas y ya, te vas. Ella tenía contrato de 3 meses como aprendiz y después se quedaba fija por 2, 3 años, algo así era el contrato. Y la despidieron. Ella me dice que capaz a la responsable ella sentía que no le caía bien, la invitaba
a tomarse un café, ella decía que no, iba con otras personas, un poco de que sí, no le caía bien. Entonces, mi pregunta es, mi pregunta es que si yo voy alegre, si yo voy con ganas de aprender, si yo voy con buen ánimo, si yo voy, o sea, de todas las maneras, o sea, pongo lo mejor de mí. Está bien, yo entiendo que a la responsable no le puedo caer, que de paso la responsable es de aquí del sur, de una hora de aquí, pero me imagino que ella como que, ay, sí, este es venezolano, la empezó a tratar, no mal, pero sí como que se notaba que no le caía bien. Entonces mi pregunta es, si tú haces todo esto y si, o sea, si tú eres consciente de que has hecho todo bien, si tú eres consciente de que todo te ha salido bien, ¿por qué te tienen que votar? Ella no me dijo de que tenía que cubrir una mujer embarazada, nada. Y me votaron porque seguramente la tipa no le guste. Entonces, también hay que darle es el valor, o sea, conectando con lo otro que estaba diciendo, hay que darle el valor también a las cosas que pasan. Eso también es muy importante. Darle valor a las cosas que pasan y no darlas o sea, no darlas por, sí, como cualquier cosa, en el sentido de que te botaron del trabajo, sí, yo sé, yo entiendo que tiene que ser malo, frustrante, sobre todo si es un trabajo que te gusta, que te está dando para comer, que te está dando todo, pero tú no sabes detrás de eso qué puede pasar. Eso es como que lo he aprendido en mi vida y bueno, la persona que esté viendo esto quiero que lo entienda y lo internalice de que, como dice la frase, cuando se abre una puerta, cuando se cierra una puerta, se abre un portón. Es literalmente esto. También me ha pasado de tener un trabajo y después o X o Y o no se inicia el trabajo o se pierde el trabajo y después viene algo mucho mejor con mucho más sueldo y te consigues grandes cosas. Como estaba contando, yo me quedé sin trabajo 3 días antes de la muerte de mi madre, me quedo sin trabajo y después a los días conseguí trabajo en una tienda, que estoy ahí todavía, que es lo más maravilloso que he encontrado. Es una tienda pequeña, bueno, ni tan pequeña, es una tienda, pero el jefe es demasiado cariñoso, la responsable para mí es como una abuela, las colegas son como unas hermanas, como una tía, como una prima, como una madre, y he encontrado, hay familia de, que no he encontrado en otros lugares, y eso que también me hace súper sentir bien, porque dan valor a lo que yo hago, a lo que soy. Ahí se tiene que hablar inglés, español, italiano, y a ellos les importa eso, les gusta que yo hable así, les gusta que los demás hablen así, y te dan el valor que se corresponde, y eso me encanta, y por eso es que una de las cuestiones que no me muevo de ahí es por eso. Y le doy el valor yo, porque se encuentra a una buena zona, a unos buenos minutos de mi casa, la paga es buena, y son como muy condescendientes conmigo, cuando yo necesito ellos están presentes, y así. Ha sido muy recíproco y la verdad es que le doy el valor que se merece. Y bueno, siempre está el saber el por qué. También, o sea, ahorita pensándolo mientras que estoy hablando aquí, que si yo no hubiese, o sea, si yo no hubiese, si no me hubiesen despedido en ese trabajo y yo ese día hubiese trabajado, capaz no hubiese visto a mi mamá, capaz no hubiese estado con mi mamá en sus últimos minutos. Entonces, por más que fue muy caótico, fue muy feo, muy rudo, pero fue lo mejor que pudo haber pasado. Así que para mí es muy importante eso. Te das cuenta en la vida que todo es valor y el valor que tú le das a las cosas, el valor que tú le das a la vida, el valor que le das a las parejas, el valor que le das a tu paz mental, el valor que le das a todo. Por ejemplo, en una de las cosas que encontré, hay como unas escrituras que habla como voy a dejar de no darle tanto valor a los problemas. Entonces, como yo también en su momento le di mucho valor a los problemas, a las cosas malas, porque claro, venía ya con varias situaciones particulares y me estaban consumiendo.
y de verdad que estaba teniendo problemas, sea a nivel de pareja, sea a nivel familiar, sea a nivel de todas cosas y me estaba volviendo loca. Entonces dejé como que darle valor a esas cosas y darle valor a las otras, que son otras cosas, que tengo salud, que tengo comida, que tengo un techo, que puedo pagarlo, que puedo costearlo. Que no es fácil, no es fácil, pero se puede hacer si te le das el valor y el enfoque que es. Por ejemplo, también todo tiene solución. O sea, no te digo que, sí, no voy a hacer nada y todo se va a arreglar. No, tú puedes hacer las cosas, pero todo tiene solución. Y eso es otra cosa que yo aprendí, a no darle valor, exacto, no va a darle valor a los problemas porque todo tiene solución. Lo importante es que te muevas para hacer las cosas y que todo funcione y que todo se alinee a que tú logres darle solución a las cosas. Eso para mí es algo súper fundamental. Em, entonces, si en el trabajo no te valoran, si en el trabajo no te aprecian y tienes la oportunidad de cambiarte de trabajo, de irte, y tienes algo mejor, ve y busca donde te sientas mejor, donde te valoren o haz cosas que tú mismo te des valor tú mismo, porque también lo importante es que tú mismo te des cuenta el valor que tienes. Si estás con, ¿esto funciona? Sí. Si estás con una persona también que no te da valor, que no te suma, deberías como cambiarla también. O si ves que, mm, sí, o sea, si una persona no te está sumando, no te está valorando ni nada, ahí es donde tienes que decir cuál es mi valor, dónde estoy, cuál es mi propósito, qué tengo que hacer y tal. Eso, bueno, ese sería otro tema. Pero sí, así son las cosas. Y lo importante es que, primero, que te des valor tú mismo. Eso es lo importante, que sientas tú mismo el valor que tienes, el potencial que tienes y la persona que eres para después decir, ok, ¿me merezco este trabajo? No. ¿Me merezco esta pareja? No. ¿Me merezco que me traten así? No. Y también darle valor a la vida, darle valor a la familia, darle valor a tus abuelos, a la paz mental, a tu mamá, a tu papá, a tu gato, a tu casa, a todo, a todo. Y bueno, recuerda que tú no has perdido tu valor. Si piensas que, si tú lo estás viendo ahorita y te sientes así, recuerda de que tú no has perdido tu valor. Es el entorno que no sabe valorarte. Así que capaz que lo que viene es mucho mejor a lo que se fue. Si te gustó este episodio, si te llegó o por casualidad lo viste por alguna razón, comenta, dale like, hazme saber si te gustó. Y bueno, espero que tengas un feliz domingo, que la pases chévere. Y bueno, recuérdate que aquí estoy siempre. Ella es Karina con K y sígueme para otros episodios.